Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwakũlya ũtethyo wa mĩtũkĩ kumana na mbua mbingĩ ila ĩtumĩte isio sya Kĩnanie na Syokĩmaũ sub-kauntinĩ ya Mavoko ilika kĩw'ũ. Nĩwataa mĩsyĩ ĩla ĩtũĩte isionĩ ii ĩthame ona kũtw'ĩka nguthu nene ya kwovosya aa kuma maovisinĩ ma kaunti ya Masakũ nĩvikie isionĩ ii kwĩtaana andũ ala nyũmba syoo ilikĩle kĩw'ũ kumana na mbua ĩla yuie mũthenyanĩ wa ĩyoo. E ngwatanĩo na Minista Rita Ndunge na mũnene wa athũkũmi Lawrence Ngovi, Wavinya nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkũnengane lĩu, ngũa sya kwĩvw'ĩka na itanda, na syĩndũ ingĩ sya vata kwa andũ ala avinyĩĩe na ala mathamĩĩiw'e sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩnanie, vala nĩvo vasakũĩtwe kwa ala mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna ũũ. Na DCC wa Athi River Patrick Mwangi nĩwamakũlya mose ũthamĩĩsyo ũũ na ũito ũmatethye maikakũnĩke mũno nĩ mbua ĩno. Dalian Mwongela nĩwatũmbanĩsya livoti. Kũu mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, na andũ mbee wa atano maminĩte kwasya thayũ kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa. Yu ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya ene nthĩ ala matwĩe isionĩ isu kwĩthĩwa me metho na kwĩka ũkĩla mbũsĩ mavindanĩ ala kũkũsĩĩwe mbua. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ ala onthe me vakuvĩ na ũsĩ wa Athi, tafadhali, na mũtũ wa mawe, kĩla mũndũ nathame. Thamai, endai mwĩkale kũũ ĩũlũ kũte na kĩw'ũ, nũndũ twasisya yu ta vava Kĩnanie, lelũ main wa Kĩnanie ũendete kũya Leather City, kĩw'ũ ĩkyavika, o na kĩmwe kĩ vakuvĩ vaa Samora Police Station. Kwoou andũ nĩmathame ngalĩ ĩsu vyũ, maume vakuvĩ na ũsĩ, na nĩ kenda tũsisye tũũnenge o mĩthenya ũsĩ ũthee. Bridge ya Kĩnanie ndĩvĩtũka yu, yonthe nĩ flooded na kĩw'ũ. Ũndũ wĩ o vo nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala maminĩte ũlika isionĩ ila syĩsĩlaa kĩw'ũ na kwananga mĩtaũ ya drainage, na weta kana nĩmo matumĩte yu kĩw'ũ kingĩ kĩsĩla nyũmbanĩ na mawĩkalonĩ ma ene nthĩ, vala yu waelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩ ndei ya ũmaveta. Ũu nĩkũlya andũ maitũ kwa ndaĩa nĩmathame, na kũla kwĩ na thĩna mũno nĩ Kĩthũngũri, Kamũluu, Mũthwanĩ, Nzoianĩ, Syokĩmaũ, 360 D Estate, oyu maofisa makwa me vau ground, maendee na ũvingũĩa kĩw'ũ kĩvĩte, na tĩasya ĩvĩ andũ maakie maũkũta vakuvĩ na maũsĩ, maũkũta asu no tũbomoaa, nũndũ vai mũndũ wĩna right wa kwaka ũkũta vala ve ũsĩ. Kũla kũngĩ nĩ Kicheko Slums, FIFA Estate, Katani na Athi River. Red Cross nĩtwaneena namo, ve boat yũkĩte Athi River, ona ĩla yitũ ya county nĩyũkĩte Athi River nĩ kenda tũ rescue andũ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũendee na ũkũlya ene nthĩ kwĩveta isionĩ ila itonya ũkũmbĩlwa nĩ mũisyo ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua mbingĩ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kũthela kyumwanĩ kya kelĩ kya mwei wa katano. Tumesema kama Kinanie, tumesema wataenda kwa Kinanie Primary School. Tumeongea na chief. Wale wengine wamesema, kuna wale wamesema wanaweza kuhamia kwenda kuishi na especially hao wako around Athi River. Wengine wamesema wanaweza kwenda kuishi na relatives zao. Wale hawana mahali pa kuishi, officers wangu wako kwa ground na tutahakikisha wamepata mahali pa kukaa. Ile shida tu itakuwa tu ni chakula. Yeah. Na hiyo chakula, hiyo tutahakikisha wamepata chakula. Na ningewauliza, tumeshaongea na National Government Disaster, wanakuja kwa ground, they are on the way on the ground, wakuje wafanye na sisi, na hata Red Cross, ninawauliza wakuje tuweze kushikana sisi wote, tuhakikishe our people are safe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Syokĩmaũ, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ.